... E ho il popolo che mi aspetta, scusate vado di fretta Non mi devo sempre ragione, io lo so che sono e pure Ma la vita non mi dà niente un giorno da leone E lo Stato questa volta non mi deve condannare Perché gli so' pazzi Gli so' pazzi E oggi voglio parlare E oggi voglio parlare